Dam thei huai e, sing seng mai. I'm taking video. Mary lui ahi ai. Kam chu thawveng mahmah. Mi gam nasa e zizia mai a, hiai lui bang chu. Lampi khou bang te lai, chip fing feng lal, kawl ngan, kawl ngan. Beri lui ahi. A lui toh sau hi ma siang mahmah. A lui chu na gip la huai ta zen e. Tam mai zen nga ben na din ha. Bom khong ki deng phang phang le. Li diai ta zen. Bazar. Yo, kum yo so. Mizo gam bang e, ui lak khong. Aizawl bang sak mu ko. Zazar kot khua hi a. Ai lui chu, i la huai taktak e. Bual bual lou ni. Ngoupa khong bang tou lek e. Okay. Oh, gehu hoih min na ngai lam. Ta kibang vet lou maw hi a. Chen mai a, tu May hi maw. April, April kha i cha min zizia mai oi. Tam mai zen a. Tuni a i lak hi khin di un June, July. July a buang tu nawn lui chu. A lui nu chu hoih luat mahmah thei ve maw. Mau lam a chu. Very nice ya. Min hoih mahmah dip dip mai. इस गाँव का नाम क्या हो? यो रिमना बाजार। हाँ? रिमना बाजार। Rimna. Tang sang le. Why do you speak like that? Escorting us. गाँव का नाम क्या हो? Lam di hi tau. Hello, pai. Ui, ya ta lam dia khal tau tau. Ui, ya pai ko sa pai ko. Koi koi le ko le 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 mo. Step a khal tau un. A kol tung lam a. Ban lak na ding khong. Le. Singkung lou pa. Lak na ding e. Khatvei lam a earthquake om lai a. Lak te. Oi, ta sing ling, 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 ling. Ei lam a sing ling ki khong vai mai. Lam a bet tek mai a te te. Ya te khong. Oh, my battery is down now. Battery down. Lulu net dina. Ya. Ya paksan te hi ngei sok. Oh, ya sak lam a te le. Ka paina lampi kiang a nom kha zenzen e. Doi nu. Nang pai thei le ta nuam ngial di ven. Na mu khang nge lou gam tam nge le. Nepal, Nepal. Kosto dami cho, jindagi. Puya pen bang le ve. Ya san si se pen te mo. Ngei sok kichi tia hi. Ya san te hi. Ngei sok. Ya te. Ya san le la te. Ngei sok paksan. Kichi hiai te. Ai a mum pan pan. Anai anai hung la di. Hen bo. Ai. Te mo. Nei ngei sok kichi. Ai te. Ahi. I nek na thu kai ve ai te. Ngei sok pen. Nek na thuk dim ven mai. Tahan lam a ten chu beer bawlna ding a zang ua, Nepal ten chu theilou ve. Malam a. Tang sang, ui, a te bang pak pha thei. A kimu zou diam a camera in a. Kimu zou lou deuh hi ve. Hi pen a chiang tai. Di liah mai a hia. Le. Tam lai hi lam a. Tu kha May, March, April. April kha hia. Tam, tam lai maw le. Ei lam a chu heu gai ta di. Vau pak. Si sia mai a. Hai lam a zou lei lok ta ha me. Sakol. Sakol kang. Phi, phi ang eh. A van puang le sing kisuih thawh lai. Suang in. Ai, ai, a bang tengteng zong suang, a tung khu zong suang. Ai, ai, lamdan a singbim kai. Sakol a puak uh toh, tractor a puak uh toh. Suang cement am la, sekiram chet. Chin, chin, lin chang a tam pipi. Ai, nu si ai vele. Speaking the Southern Light. Salt, salt, not light. Southern Light. Oh. Salt. Namak. Let me explain to you. I'm very happy to my Pathian biakna de chi kikoih ta zin e. Gai ka deuh ta ko lagin a. Ki man se lai? Ki man se lai? गाई को देवता। Oh, दूध। To give milk. दूध निकालने को लागि। To give. Village का नाम क्या? What is the village name? I forgot, yeah. 820 Kot. Huh? 160 Kot. 160 Kot. 820 Kot. 820 means eight, 8 means eight. 20 means 20. So eight into 20, 160, right? 820 Kot village. Daji. Daji, right? Not Daji. Khadi. Khadi. Khadi, Khadi village. Khadi. It takes like, you know. Ai tung teu sia te si lou. Suang. Kem chit chit ya. Oh, they stick it, I think. No, it's not. No. They just keep it. They just arranging? Yeah, yeah. Oh, yeah. That means they are very good in arranging, yeah. Pen hai, यहाँ पे लहसुन means garlic, means louthul kak. इतना बड़ा है, अरे, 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 अरे। Amazing, yeah. That means the soil is Soil is. ए, गाडी चलाउनु न। किन गाडी बोकेको तपाईँले? गाडी चलाउनुस्। यसलाई गाडी बोकेको। किवी, oh, किवीको बोट। Mustard niya, mustard tree. Oh. This much. पछि फेरि बुट्टा जमाउनलाई। Hiai pen kha chanam, chanam pak bu kha nai lou te nia, en leu chin. Chanam pak hi a. Hiai pan a tang kila hi a, a kung thupi kha ven hi chi phe po. Can you remove your hand? Okay, sure. यसलाई गाउ। हजुर, गाउ। हजुर। Pak pan pan toh. हजुर। There is no season. Every time is season. पानी नपरेर पनि ठिकै छ है। Just come, it's okay. Kiel ching tam la lu eh. This leaf, na? Waterलाई? This leaf, na? If you While playing time, you got fractured and then swelling happens, right? I don't know. I'm telling, while playing time, you got fractured and then your leg got like this fractured. No, so you take this leaf, two, three. यो चाहिँ यसो अलिकति कोरेले पुरै दुध आउँछ, यसो Nepali te kani lei. Ahi a. Ei lam toh kani lei kibang lou na mau lam. Hoihlou kani maw. Kani hoihlou in. A thuna ta vele. Koile phal ni ya dud lai. होइन, अब भइसक्यो। सुरु गरेर रहेछ नि। The owner is looking on. यो हाम्रो टोली, उयो, के अरे, फोटो खिच्ने हेर्ने अरे। फाल्दिन आएको होइन, फाल्दिन आएको होइन। फाल्दिन आएको होइन, हेर्न आएको। फोटो खिच्ने, फोटो खिच्ने। यहाँ चर्चको सरहरू हुनुहुन्छ। यो चाहिँ निकाल्यो कि यो चाहिँ खाने हो यो? ए, निकालिसक्यो नि। हो, यो चाहिँ हो, यसै निकाल्छ, यसै चाहिँ खाने हो कि यो चाहिँ? They already got this one. त्यो त्यति यो खाने हो? Don't need, okay, you need second come. यो चाहिँ खाने हो। Tuni paina di. Ai, a tang don. Chuk chuk. Lep khet ding lampi mat thei di. Hilai. Lama. A dan chu lam lianpi dan deuh khat om in. A sung waterfall khat om in. Sang ngel in si. Hei. A lam teng teng ka lawm dite. Mai lam pek pek teng ta. Hei, ki om lai. Tang te chu sang thei mai. Lampi kina lam lou zama. Chai.